إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шайна бина хила болуш болу белхаш дагабахкийтойла аша, оцу белхашна, даккхий ниӀматашна хастамаш бойла аша. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما بكم من نعمة فمن الله». Хьоьгахь делахь цхьа диканаш хьоьгахь делахь, цхьа диканаш хьоьга кхаьчнехь, дикачу хьолехь хьо валахь, хьуна дӀахаалахь, ша делларг бен хьоьгахь цхьа а ниӀмат дац хьуна боху. Бохург хӀун ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хастамаш белахь, шена Ӏеса ма валалахь, хьуна дика бохуш бинарг, хьуна таро йинарг, хьуна аьтто бинарг, хьуна могушалла елларг ша ву хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض». Стигланашкахь ерг, лаьттанашкахь дерг ша дерриге а шуна муьтӀахь дина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة». Аша терго йийраш, аша терго ца йийраш, шуна гуш дерш, шуна ца гуш дерш, АллахӀ Дала ша тӀедалгӀош долу догӀа санна, шуна шен ниӀматаш тӀедалгӀина Ӏаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дуй те АллахӀ Делан ниӀматаш вайгахь аьлча, вайнаш гӀовш толур ма дац. Делан дика белхаш, Дала вайна дика бина болу дика белхаш вайн гӀовш беттар болуш бац, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш гӀовш тоху, уьш дагардан вайн ницкъ кхочург ца хилар вайна билгалдина. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен ниӀматаша, ша шуна дина хила долуш долу диканаша шу гӀовш тоха дуьйладелча а, шуна уьш гӀовш толур дац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, Дала вайна бина хила болуш болу дикачу белхашех, Дала вайна дина хила долуш долу даккхий ниӀматашех цхьа ниӀмат ма ду хьуна тахана вай дӀаса а хоьхкуш хила йолуш йолу хӀуманаш. Масалан, машен хуьлийла иза, кема хуьлийла иза, хӀордкема хуьлийла иза, цӀерпошт хуьлийла иза, масалан. И Дала вайна бина хила болуш болу дика белхаш бу уьш. Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматаш ду уьш. Цхьа а шеко йоцуш, и белхаш, и некъаш вай гӀаш бан безнехьара, тахана вайн ницкъ кхочур бацара. Маьхьаш вай дӀаса а бахьа безнехьара, вайн ницкъ кхочур бацара. Дала вайна бина хила болуш болу дика белхаш бу уьш. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس». Ша шуна ниӀматаш ма делла, шуна тӀеховжа хӀуманаш ма елла ша, цара царний шайн маьхьаш аша дӀахо шуна, уьш яцахьара, догӀмашна тӀех ницкъ барций бен, шуна шайн маьхьанаш дӀабахьалур ма бацара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, Делан ниӀматаш садовлуш ду хьуна, оцу ниӀматашна хьо пусар деш мел ву, Делан ниӀматаш совдовлуш ду хьуна, оцу ниӀматашна хьо шукур деш мел ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Ша шайна дина хила долуш долу ниӀматаш аша пусар дахь, оцу ниӀматашна аша хастам бахь, оцу ниӀматашна аша шукур дахь, ша шен ниӀматаш совдохур ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а шеко йоцуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана вайна, вай дӀасадаха а, вай маьхьаш дӀасабахьа а, вайна дина хила долуш долу, даккха и елла хила йолуш йолу Делан ниӀматаш тӀех даккхий ду уьш. Уьш дацахьара, тахана ахь ойла волавелча, вай цхьа а агӀо боцуш, дуккха а белхаш, ша берриге гал ца болу, дукха болу белхаш галбевр болуш, оццул Делан ниӀмат ду иза. АллахӀ Дала цхьана стагана кхетам а белла, АллахӀ Дала цхьана стаге яйтина, гӀовш тохийтина ма яй иза. АллахӀ Делан Ӏилма ма дай иза. Шен Ӏилман аша го бийр ма бац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша шуна хаийтинарг бен. Вайна тахана хууш хила йолуш йолу технологи ерг, электроника ерг, ша ерриге мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала вай тӀекхиийтина хила долуш долу Делан Ӏилманах цхьа кӀеззиг цхьа дакъа ду иза. Цундела алхьамдулиллахӀ баха деза. ХӀай бусалба вежарий, цхьаболчарна Ӏехабелла уьш, я кхетам нийса бац церан, я шайн куралла хьалаяьллехь, ша тӀехууш хила йолуш йолу хӀума, иза кураллина ю моьтту цунна. И ша тӀехиъ хила йолуш йолу хӀуманна царний ша айбавелла моьтту цунна. Ша сийлахь ву моьтту цунна. ВаллахӀи, бакъ ма дац иза. АллахӀ Дала хьуна и тӀехаа хӀума еллера хьуна, хьуна аьттонна, хьуна паргӀатонна, хьуна аьтто беш еллера хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала хьуна ца елла хьуна, кураллина а ца елла хьуна, хьайн дегӀ хӀаллакдан а, хьайн могушалла хӀаллакъян а ца елла хьуна, хьайн бусалба вежаршна новкъа хьовзам бан а, церан синош тӀехь ловза а елла яц хьуна АллахӀ Дала и хьокхуш хила йолуш йолу хӀуманаш. Цундела АллахӀ Дала кхоьллина хила йолуш йолу муьлхха хӀума и шен метте охьа а йиллина, и шен меттиге дӀа а хӀоттийна, Эцу шен дуьхьа кхоьллина хила долуш долчу хӀуманна нийса дӀахьовзийнарг иза шукур динарг ву шуна. Ши бӀаьрг белла хьуна АллахӀ Дала, хьарам долчуьнга хьежа ма ца белла хьуна. Нийса долчуьнга хьажа, хьанал долуш долчуьнга хьажа, пайдехь долуш долчуьнга хьажа, нийса агӀо хьовзийнехь цуьнан хьакъ дӀаделла хьуна. Мотт белла хьуна АллахӀ Дала диканиг ала, хазаниг ала, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диканиг алалахь, хьо ийман диллина валахь, вониг ма алалахь. Цундела и мотт а нийса АллахӀ Дала хьуна тен белла иза, диканиг ала белла-кх, ша хьехо белла-кх, хаза къамел дан белла-кх, оцу бахьана эцу агӀо дӀахьовзийнехь цуьнан хьакъ кхочушдина хьуна, хазар хӀунда делла хьуна АллахӀ Дала, дикачуьнга ладогӀа делла-кх. Хьарам долчуьнга ладогӀа ца делла-кх. Цуьнан хьакъ дӀаделлина ахь, АллахӀ Далла шукур де ахь. Иштта массо а муьлхха ниӀмат а цуьнан шен хьакъ дӀадала дезаш ду шуна, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша делла хила долуш долу массо а ниӀматах АллахӀ Дала вайга жоп доьхур долуш ду шуна. Ийман диллина хила болуш болу нах, уьш муха бу шайн леларехь, шайн бусалба вежарш юкъехь, паргӀат бу уьш, теме бу уьш, цхьа а кхерош бац уьш, цхьанний новкъа хьовзам беш бац уьш. وعباد الرحمن, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ар-Рахьмани лайш боху, шен лайш, Рахьман ма ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Къинхетаме верг ма ву иза. Шен лайш муьлш бу боху АллахӀ Дала? الذين يمشون على الأرض هونا. Шаьш лаьттахь лелачарна паргӀат лелаш берш ма бу уьш. Кураллица а доцуш, паргӀатонца цхьанний новкъа хьовзам бар доцуш лелаш берш ма бу уьш. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала омра доккху вайга: ولا تمش في الأرض مرحا. Лаьттахь хьо лелачу хенахь, хьайх тамаш беш ма лелалахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма белахьний хьайх тамаш. Кураллица ма лелалахьний. إن الله لا يحب كل مختال فخور. Баккъала ша шен къамелехь а, шен боларехь а кура нах безаш вац хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. واقصد في مشيك واغضض من صوتك. Хьайн болар хила ма-дезза делахьний. Хьайн аз оьзда делахьний, нахана юкъехь маьхьар беттарций а, ирча къамелаш дарций а ма хилалахьний, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга. Цундела эцу хӀуманна тӀе хиъний хьо, цхьаболчарна хӀу меттахь ша аьлла, эцу машен тӀе ма хиъинехь а, кхидӀа дин да дац моьтту, кхидӀа гӀиллакх да дац моьтту, ва эцу чу хиъча вац хьо гӀиллакх лело дезаш. КхидӀа а вац хьо бусалба эцу чу хиъча хенахь, хьуна гӀийбат да мега, хьуна новкъа хьовзам бинчуьнга ле мега, цуьнан неӀалт кхайкхо мега. ВаллахӀи, ца мега-кх. Эцу чу хиъча, эцу чу ца хиъча. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехиъна хила волуш волчо кхин чӀогӀа гӀиллакх лело дезаш хилар гӀаш вогӀуш волчуьнца хьан ма аьлла, говре тӀехиъна вогӀуш верг, масалан, цо хиъна Ӏаш волчуьнга я гӀаш воьдуш волчуьнга салам лойла аьлла. Цо хӀун хьагойту? Кхин чӀогӀа гӀиллакх лело дезаш хилар хьагойту, бусалба вежарий. Цундела куралла муххале а мегар йолуш яц хьуна, сихвала а мегар долуш дац хьуна, хӀунда аьлча хьо тӀех сихвелла, хьо чехкаваьлла лелачу хенахь хьуна дӀахаалахьний, хьайн бусалба вежарий, хьайн бусалба вежарий синош царний ловзуш ву хьуна хьо. Церан синош царний ловзуш ву хьуна хьо, хьайн синош царний забарш еш ву хьуна хьо. ففي التأني السلامة, хьо паргӀат воьдий, кӀелхьарвер ву хьо, وفي العجلة الندامة, сихвеллина хьо, юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьуна хьо. فمن تأنى نال ما تمنى, паргӀат ваханарг шен лууш хила долуш долу шен кхачаме кхочур ву хьуна. فلماذا العجلة المفرطة والسرعة الزائدة, цундела, ай, АллахӀ Дела цхьаъ винарш хӀунда до те вай, тӀех-сех хӀунда делла те вай? ХӀунда лела те вай? Некъан низамехь низамаш, некъан гӀиллакхаш хӀунда ца лардо те вай? Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала тахана хьоьгахь нагахь санна хохкуш хӀума елла хьуна дӀахаийла, аманат ду хьуна иза. АллахӀ Дала хьуна делла, хьоьга делла аманат ду хьуна. И йохаяр-м хьо, и цунах АллахӀна хьалха жоп дала дезаш ву хьуна хьо. Эцу АллахӀ Дала хьайна и яларна, оцунна нагахь санна хьо пусар деш вацахь, оцунах АллахӀ Дала хьуна жоп доьхур ду хьуна. Иштта хьуна дӀахаалахьний, эцу тӀе а хиъна хьо араваьллачу хенахь, хьайн сиха хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Нагахь санна хьайн сиха, нагахь хьайна кхерам ахь беллехь, хьо вен, хьо вала, хьайн новкъа хьовзам хила тарлуш, хьо сакхт виса тарлуш, кепара нагахь санна хьо лелаш валахь, хьуна дӀахаалахьний, Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушаллин хьакъ хьо кхочушдеш вац хьуна, Дала хьайна делла хила долуш долу дегӀан могушаллин хьакъ хьо шукур деш вац хьуна, Ӏесваьлла хьуна хьо АллахӀана. Хьуна дӀахаалахьний, хьо новкъа воьдучу хенахь, богӀуш, боьдуш хила болуш бу хьан бусалба вежарий, церан синошах хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Царна хьо бахьана долуш, новкъа хьовзам а хилла, царах дӀакхалхахь, АллахӀана хьалха жоп ахь лур долуш ду хьуна, АллахӀ Дала хьоьгара и доьхур долуш ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай догӀмаш ларде боху вайга. Цхьана а меттехь ле ца боху вайга, хӀаллакьхилла дӀадовла ца боху, шайн синош ларде боху. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шайн догӀмаш хӀаллакьхиларе ма дигайша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولا تقتلوا أنفسكم», шайн догӀмаш ма дайайша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إن الله كان بكم رحيما», шуьца къинхетаме вара ша, шайн догӀмаш лардайша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вай лардала деза, вайна хьагуш ду новкъахь хуьлуш хила долуш долу баларш, цуьнан хуьлуш хила долуш долу даккхий зенаша. Ма дукха хӀусамаш хӀаллакйи цо, ма дукха бераш байш дуьту эцу балхо, ма дукха зударий баьсса битина буьту цара. Бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, къа деш хила волуш волу саикъ аравалар хуьлу-кх. Къа деш хила волуш волу, Ӏесаваьлла хила волуш волу, АллахӀ Дела вицвина хила волуш волу ниг а цо дукха долчу хьолахь дина хьакха новкъа хьовзам зе хуьлу иза. Цхьа а шеко яц вайн, цхьа хӀума хаа деза шуна, бала маца тӀебогӀуш бу. ЮьхьӀаьржо маца тӀейогӀуш ю ала гӀерта шуна со. ЮьхьӀаьржо тӀейогӀуш ю хьуна уггар ахь АллахӀ вицвинчу хенахь. Уггар ахь АллахӀ Дела вицвина, хьо уггар АллахӀна Ӏесаваьллачу хенахь юьхьӀаьржо эццахь тӀейогӀуш ю хьуна, хьо Ӏесаваьллачу хенахь дӀахаийла хьуна, оьццахь ларлойла хьо, кхералойла хьо юха озийлахь. Цундела тахана дукхах долуш долу белхаша, оцу новкъахь хуьлуш хила долуш долу авареш хӀунда ю хьуна аьлчи, цхьа а шеко яц-кх. Вай нийса некъ ларбеш, машен тӀехь нийса некъ ларбан безаш ма вай. АгӀон тӀехь, тӀехьа, массо а агӀор, тахана вай хӀун деш ду хьуна аьлчи, тахана вай телефонаш хьаэцна, оцу чухула дӀакхаччалц, схьакхаччалц, WhatsApp, телефон ловзош ду вай, дац алал вай. Уггар хьалха сайга боху ас. Цул тӀаьхьа шуьга боху ас. Вай и лелош ду, цундела эццахь чохь хьо цхьаьна жоп дала гӀертичи, эццахь чохь цхьаьна жоп дала гӀерташ ву хьо, юха некъ ларбан безаш ву хьо, шина декъе векъалойла дац хьан шиъ, дац хьан дог, оцу балхана ши дог деза аьлла. И да, важа да. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: «ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه». Ша цхьана а дегӀан даг чохь шиъ дог ца делла боху Дала. Шиъ дог ца делла, шиъ ойла ялур яц хьуна, ши некъ цхьаьний дӀабахьалур бац хьуна, нагахь санна, хьан гуттар чӀогӀа хьашт йолуш бохбала йистхвалахь, йистхвале хьайн къамел дай, бисмиллахӀ али, дӀагӀо ахь, оцуьнца цхьаьна хьо юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьуна, хьайн са лардийр ду ахь, хьайн бусалба вежарий са лардийр ду ахь. Амма тӀехула дӀавоьдуш, валлахӀи, Дела вазлура бакъ ма ду хьуна, мел йоккха машен чохь воьдуш верг, мел йоккха груз йохьуш вогӀуш верг, иштта дӀалелхаш ма ду вай, хӀай бусалба вежарий. Новкъа бер оьху, кхидерг хуьлу, цӀеххьана хьалха машен сацо езаш хуьлу, догу светофор хуьлу, и хьалха сецнарг цуьнан ца го, оцу балхаш царний вай бераш лазош ду вай, вай ваьш лазош ду вай, вай вешан зе деш ду вай, цундела аса уггар хьалха сайга весет до, сайга, цул тӀаьхьа шуьга а весет до аса, бусалба вежарий, АллахӀ Дела цхьаъ винарш. Новкъа доьдучу хенахь и ватсапаш ма лелийхьара аша, некъан низам лардахьара аша, некъан гӀиллакх лардахьара аша. Новкъа воьдучу хенахь некъан низамех хьахделлачуьра ду шуна, хӀай бусалба вежарий, цхьаберш балхахь бу шуна, цхьаберш сихий хуьлу шуна, сиха хьакхача а олу шуна, дӀакхача а олу шуна. Иштта дӀаваха везаш волчун некъ цхьа некъ, сехьа агӀо болуш ма некъ маьрша битахьара аша, эхь дац шуна оцу некъа тӀе сехьа валарх. Ай, Делан неӀалт хилла хьуна, мича кхача гӀерта хьо бохуш, хьайн бусалба вешин тӀехь сардамаш ма беха, цуьнан неӀалт ма кхайкхаде, цхьана гӀуллакх хилла воьдуш хир ву иза, цхьана лазар деана воьдуш хир ву иза, хӀуъа хила тарло, эй, Дала Ӏалашве хьо ала, хьайн бусалба вешин, тӀаккха хьуна тӀехӀоьттина долу малайкаша эр ду хьуна, хьо а войла Дала Ӏалаш аьлла. Цуьнан неӀалт хила ала, оцу малайкаша эр ду, хьуна а хила Делан неӀалт аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вовшех, доцца аьлча, вовшех вай цхьа жима уважать дичхьана, массо а ма дӀанислур долуш ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Юха а тӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дашар лойла вайна. Воьдучу бисмиллахӀ аьлла, араволийла хьо. Араволучу хенахь доӀанаш дойлахь, я АллахӀ Дела, со бахьана долуш цхьанне зулам ма хилийтахь, я АллахӀ Дела, суна зулам ма хилийтахь, доӀа дай хьалавала, АллахӀ Дала Ӏалашвийр ву хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а вочух Ӏалашдойла, бусалба вежарий. فكلكم راع ومسؤول عن رعيته, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу хӀора а Ӏу ву шуна. Шен Ӏуналлех жоп деза, жоп доьхур долуш ву шуна. Тахана хьо машен тӀе араваьллий, хьо Ӏу ву-кх хьуна. Оцу некъа тӀехь мел болуш болу, дӀаса мел лелаш хила долуш долу, Дала кхоьллина хила долуш долу, оцу синошна хьалха хьо Ӏу ву хьуна, царах хьо жоп доьхур долуш ву. Ма боккха бохам буй тӀаккха, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех Ӏалашдинчарах, вовшех къинхетаме хиллачарах дойла вай. Ийман диллинарг мила ву боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъала бусалба стаг мила ву боху? Дера боху, ай бусалба вежарий, шех цхьанне а шен бусалба вежаршна, я куьйгаца, я маттаца а, цхьана а агӀор новкъа хьовзам ца балуьйтуш верг, и бусалба ву боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдойла. إنما المؤمنون إخوة. Шу вежарий ду шуна, ийман диллина шу делахь, АллахӀ Дела шу цхьаъ вина делахь, Элча шу бакъ вина делахь, шу вежарий ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Нагахь санна баккъала ша бусалба нах делахь, цхьа вежарий хилалашний бохург ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала некъа доьдуш, догӀуш, АллахӀ Дала шен лайш Ӏалашбойла массо а вочух, зуламах, юьхьӀаьржа Ӏиттарх, вайн элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم ومما يعتذر منه». Кхана Ӏуьйранна хьо юьхьӀаьржа хӀоьттина, хьо гатвенна волуш долчу хӀуманах хьалххе ларлолахь, боху вайн элчано. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.